see on seotud minu ühe varasema näitusega, mille pealkiri oli Näotagune ruum, mida ma siis pean selliseks metafooriks alateadusele. Ja siis näotagune naer siis võikski olla selline sisemine naer või selline toimetulemismehanism, et kuidas sellises maailmakaoses hakkama saada. Et kas või siis ise enda peas vaikselt itsitada selle natukene totaka ja naljaka ja jubeda maailma üle. Ma kogen midagi. Kuskil enda siis näotaguses ruumis ehk siis alateaduses ma konstrueerin selleks mingisuguseks naljaks. Tihti on sellel ka selline veidi selline ilukirjanduslik väärtus. Ja siis ma sõidan rattaga ateljeesse. Ja selleks ajaks on mu töö mu peas valmis. Ja siis ma hakkan seda teostama, materialiseerima. Siis, noh, kunagi ei lähe nii, nagu ma olen mõelnud, aga mõnikord tuleb, on tulemus isegi parem. Kuna mulle meeldib seda segatehnikat kasutada, et selline, noh, paljud need juurde kleebitud asjad on minu mingisugused vanad joonistused, et ehk siis mulle meeldib kombineerida sellist maali ja joonistuse võlu, et see tingib võib-olla sellise killustatuse. Ja teine pool, et mulle meeldib maalipinnal ruumiga mängida, kuidagi tekitada natuke sellist sürreaalsust. Minu käest on küsitakse tihti, et kas ma, et mida ma tarvitan, et mu pildid sellised on, nagu nad on. Aga juhu ma siis olen seal kuskil hulluse loovuse spektril natukene sinna hulluse poole. Et sellepärast nad sellised on. Ja natuke enese iroonia muidugi. No, esiteks, ma tegin midagi sarnast Fale galeriis ja see sidus kuidagi selle need teosed oma vahel kuidagi selliseks tervikuks, et see kogu ruum muutuski siis nagu kuidagi minu selleks nii-öelda näotaguseks ruumiks, et siis et kui inimesed siia astuvad, siis mõnes mõttes on nagu astuvad mulle pähe, mulle pea sisse. Et nagu see on see natukene need sõgedad asjad, millele ma mõtlen ja mingid lõdvad assotsiatsioonid, mis tekivad ja sellised random mõtted, see mingi tobe defineerimise püüd kuidagi seostada mingid asju, et kõik see kuidagi nagu, et see kuidagi vaatajale siis selgemaks teha, ma ei tea, aga võib-olla on tõenäoliselt, ma teen selle peal palju keerulisemaks. Siis kui ma hakkasin kunstiajalugu õppima, siis ma ka loominguliselt kuidagi nii-öelda vist sain valmis. Et ma muutusin palju julgemaks, mu käekiri muutus. No, käekiri siis nii-öelda sai küpseks selliseks, nagu ta on. Ja ma nii-öelda leidsin enda tee. Ja ma ei teagi, miks see nii on. Võib-olla minu jaoks siis kunstiajalugu ongi koos siis sellise igapäeva eluga minu kõige suurem inspiratsiooniallikas. Vist, jah. No see on ka kunstiajalugu muidugi ka see, et kuna mul on hästi suur kirjutamise tung, lisaks siis maalimise tungile, et siis see, et kui see kirjutamise tung on nii-öelda rahuldatud, et siis mul on ka siis ma olen kuidagi paremas vormis, et tegeleda enda maalimise tungiga.